Uba waqomba uthi xa wayesikizi uzobulawa umntana wathi nantsi imvu xhela yona wenza idini elenyukayo ngaloo gusha leyo. Amen. Amen. Abraham. Amen. Qha wabona uThixo ngoba hey mina Abraham usandimamela. So njengoba usandimamela nje funeka kube khona bazosikeleleka ngenxa yakhe. Amen. Ngoba yena emamela bani? UThixo. Kafunde ke sinaso aba ku-verse 18. Zonke izizwe emhlabeni zothamsanqeliswa ngenzala yakho. Iyonke loo nto kungenxa yokuzithobela kwakho. Kungento kungenxa yokuzithobela kwakho. Amen. Amen. Ngenxa kaAbraham. Amen. Hallelujah. Amen. So, ngenxa kaHam uNoah waqalekiswa. Amen. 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 Ngenxa ka-Adam egadini e-Eden baqalekisa wayithumbu Eva. Amen. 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 Ngenxa kaMoses bakhulula abantu eYiputa. Amen. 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 So namhlanje kufuna ukuthi ngenxa enawe Amen. wena Amen. ifemeli akusikelekile. Amen. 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 Ngoba akekho umuntu ozophinda amele ifemeli yakho ngaphandle kwakho ngoku. Haleluya. Amen. Ukusuka apha kubo bosikeleleka bonke ngenxa yakho. Amen. Amen. Ngoba ngenxa kaAbraham basikeleleka bonke abantu kuthiwa iintlanga zonke. Amen. Ngenxa kabantu kaAbraham. Amen. Kodwa ngenxa kaAdam ngenxa kaEva zaqalekiswa. Amen. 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 Kwaqalekiswa nonyoka wathi ngoku uzohamba ngesisu oko. Amen. Wathi wena uyothola iinyanga ezithoba. Amen. Amen. Babeqalekisa baba bengasikelelwa. Amen. Ithi babe bade bagxozwa kwakuloo gadi leyo. Haleluya. Amen. Bagxozwa phi egadini e-Edeni. Amen. Ithi zisikele ngembewu yakho zonke iintlanga. Amen. Amen. Akusazosikelwa le yakho yodwa ifemeli, kosikelwe nezinye iifemeli ngenxa wena. Amen. Hallelujah. Amen. So ngumntu oyi-one kuyakwazi uba kuthiwe laa femeli iyageza. Haleluya. Amen. Ngenxa yoba bageza umntu oyi-one ifemeli ikhona. Haleluya. Amen. Amen. But ngenxa yomntu oyi-one ifemeli mayikwazi uba mayisikeleleke. Amen. Haleluya. Amen. So namhlanje sizothi ngenxa enam. Haleluya. Amen. Sifuna uba nobawo apha namhlanje azimbombi isuku bathi ngenxa yam. Haleluya. Amen. Ngenxa yam kuzosindisa efemelini yam. Haleluya. Amen. Ngenxa yoba ndithandaze bothandaza nabanye abantu. Haleluya. Amen. Ngenxa yoba ndisisiwe bosindiswe nabanye abantu. Haleluya. Amen. Ngenxa yam kuba khona intsikelelo efemelini yam. Amen. Amen. Ngenxa enam kuba khona abantu abasindiswe efemelini yam. Haleluya. Amen. Kodwa noba sekubuzwa ngefemeli yam kuthiwe ngenxa kabani nobani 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 bathi bamamkele uYesu. Haleluya. Amen. Ngenxa yobani weza nento kaYesu kulo mzi. Haleluya. Amen. Ngoba kuthi amaXhosa kathetha athi athi idobo lithiwa ngomcingo omnye. Haleluya. Amen. Xa esithi amaXhosa idobo lithiwa ngomcingo omnye, chaza ukhona umntu oyi-one owavele wenza into watsha konke. Haleluya. Amen. Amen. Njengala betha one kukhona unyaka kwatsha izinto ezininzi apha. Amen. Yaba ngumzi oyi-one oqale kuwo. Amen. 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 Okanye yaba ngumntu oyi-one owenze imistake. Haleluya. Amen. So ngenxa yakhe kwathiwa iTaiwan. Amen. Haleluya. Amen. So ngenxa enawe namhlanje wena uzosusa isiqalekiso, uzotsala insikelo phakathi kwesiqalekiso. Abantu abaninzi bayothini? Bazosikeleleka. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Wathatha ithongo esiya ukubhala apha. Amen. Amen. Haleluya. Nathi uzobhala uthini na haleluya. Amen. Ufuna ubhala English. Haleluya. Uba ngenxa enawo. Haleluya. Amen. Okanye uthi by name. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Ngoba kungenxa kaAbraham emamele uThixo. Amen. Abraham wayengakhonzi wayengayicaweni. Haleluya. Amen. But ngenxa enaye, ngenxa kaAbraham. Amen. Kwasikelwa abantu. Amen. Amen. Nangoku ungaqaphela abantu abanamagama ooHam, ooHassan, ooHussein, alaka abantu kuthiwa ngamaSilamsi bayathanda usoloko benebhizinesi, babe neeshophu, babe nento basoloko betyebile oko. Amen. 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 Ngenxa balete elaa gama likaAbraham. Haleluya. Amen. Elongo uzoba kolaa Ham egameni labo baqoba baxhamla phi ezintsikelelweni zikaAbraham. Amen. Haleluya. Amen. So nathi namhlanje funeke siyazi uba sinentsikelelo ezawuqala ngathi. Amen. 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 Intsikelelo izoqala ngam. Haleluya. Amen. Intsikelelo izokwenzeka ngenxa enam. Haleluya. Amen. Uthi ngenxa yam kwatsho kwaguquka abazali. Haleluya. Amen. Uthi ngenxa enam kwatsho kwakhona umfundisi ekhaya. Amen. Amen. Uthi ngenxa enam kwatsho kwakhona isityebi ekhaya. Amen. Uthi ngenxa enam kwatsho kwakhona isifundiswa ekhaya. Amen. Uthi ngenxa enam kwatsho kwakhona abaprofeti ekhaya. Haleluya. Amen. Ngoba usathana ufuna ngenxa yakhe kube khona isidima kowenu. Amen. Ngenxa yakhe kube khona umntu nje onxilayo kowenu. Haleluya. Amen. Ngenxa kasathana kube khona nje umntu ozeziphambene efemelini. Haleluya. Amen. So ngenxa yakho ngokufuna khona i-opposite. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba ithi ibhayibhile uYosefu ekathinjiweyo ayohlala phaya, abantu babecinga uba likhoboka phaa. Amen. Aphela kuloo ndawo. Amen. Amen. Abayazi uba ngenxa kaYosefu abamthengise iPutha izawuba